Hallo, haut maache mer d'Deck Sticker Collection vum Set Paldean Fates op. Ech si Luca, respektiv Ladefeeler, an dat heiten ass lo mäin éischten Unboxing fir Pokémon. Ass warscheinlech méi bekannt fir Mario Sunshine Videos halt. An dat ass déi éischt Kéier wou ech lo och en Unboxing maan, heescht mol hoffen dat dat iergendwéi klappt. Ech probéiert mech sou gutt wéi méiglech virzebereeden an jo ok. Bon als éischt, mir gesinn ech emol déi cool cool Greavard Promokaart. Ech weess grad guer net méi wéi den Numm op Däitsch war. Bon dat ass och net sou wichteg. Hei gesi mer direkt de coole Sticker an déi 3 Booster déi mer hei hunn a Blister, bon respektiv Tech Sticker Collection geet awer Richtung Blister. Hei hannen drop hu mer dann halt enker stoen eng voll Promokaart, Tech Sticker, déi 3 Booster, den Code halt, dann enker eng kleng kuerz Beschreiwung, mee déi interesséiert eis net wierklech. Bon, maache mer dat Ganzt da mol op. Hei am Hannergrond natierlech eis cool Playmat. Bon, d'Logos gesäit een nëmmen sou hallef, dowéinst ass en sou uewen enker ageblent. Do, genau. Voilà. Sou, oppassen, datt ech hei elo net d'Promokaart schrotten. Soll kee Problem sinn, da maache ech mer keng Gedanken. Jo, sou. Perfekt. Sou, dat do kann op d'Säit. 2, 3 kommt raus. 1, 2. Oh, nee, ah, warte, nee, hei ist noch da. Plastik. So, voilà. 3. Den Sticker an de Code mat der Promokaart. Voilà. Hei de Code. Zack, so, bis mir so halen. Voilà. Um, haben wir dann als cool Promokaart. Mir, also, boah, ich merke lo, das ist wirklich eng Textur drauf, gesäit halt och bëssen. Jo. Voilà. Graveyard Gam Gambling. This attack does 10. Okay. Bon, eng kleng fein Attack. Tisch hei och am Shiny, well den féit ëmmer hin. Voilà. An déi leeë mer op d'Säit. Hei enker den Sticker. Jo, och ganz chic fannen ech. Also am Fong scho cool, och relativ grouss awer. Um, par rapport zu de Pokémon Go Stickers si déi gutt Stéck méi grouss. Cool. Sou, an hei interessanten Deel, 2 Booster. Ech perséinlech hunn nach guer näischt vu Paldean Fates opgemaach, muss ech leider zouginn. Dowéinst gëtt et kleng Première och fir mech. Voilà. Bon, ech géif soen, mir fänke mat deem ganz hei lénks un. Sou, sinn gespaant, wat eis hei erwaart. An ech boosten mol déi och rein, da kënnt dat. Voilà. So. Op d'Säit. Bei de Code. Bam. Weg damit. So. Kartentrick ass kind of nach do. Das ass awer eng. Dat Energie 4 ass, right? Okay, ja. Ah, si mir net déi basic Energy. Mir han den Mankey. Also Mankey, ja, voilà. Mir hunn Little. Kamera wëll net fokussen, bitte. Mir hunn de Pikachu. Oh, so, okay, da wird Kamera rauf. Mir hunn Heile Greavard, das kennt net shiny. Leider. Egal, um was proben kann. Oh, Gengar. Also, Favorite von mir. Gengar ist cool. Households. Lantern. Ah, oh, Reverse Oinkoloin. Ah, mat den däitschen Nimm bei den neien Gens net gutt kënnen ech grad mech net zouginn. An enke Reverse Funfi. Okay. Dann Hydroton, enken Holo. Gesäit fein aus. Voilà. Sou, dat wor mol dat. Näischt Spezielles dran. Mee jo, bon, ech hunn d'Set net opgemaach, fir mech mol eguel, egal wéi, egal wat dran ass. Sou, nächste Booster. Mol hoffen, datt mer op mannst eng den Hit kréien. Ech weess net perséinlech wéi et mat de Pull Rates ass. Déi sollen awer anscheinend ganz ok sinn. Also hoffen ech mol dat dat stëmmt. Ech menge Mike hat mir dat gesot, wann ech mech richteg erënneren. Oh mein Gott, die Booster. So, voilà. Voilà. Nice one. So, okay, bam. Dann Code Time. Kartentrick, den onnéideg ass. Psychoenergie. Den Barabouch, äh, Schmerbe. War dat Schmerbe? Ja, bestimmt. Den Kamau. Den, wéi heescht den Numm méi? Maractus, jo. Hei mol endlech eng Trainerkaart, Brilliant Student. Pokémon ouni Rulebox sichen, op meng Hand huelen. Discard Pile, you may search. Ah jo, wann der op den Discard Pile huet, däerf een een additional Pokémon als siche goen. Ech nach een dobäi. Voilà, jo, kléngt ok. Géif ech net benotzen do. Kilowattrel, dann de Clive. Ah jo, muss en d'Hand weisen an dann zwee Kaarte fir alle Supporterkaarten, déi en do fënnt, kann en huelen. Jo, ass witzeg. Hei de Glutaxel an hei Holo Giflor. Jo, also Holo Shiny Giflor, voilà. Ja, déi, déi si scho cool. Schon nice Kaarten. Voilà, dann enker de Reverse Gimmighoul. Cool. An Holo Professor's Research. An dat war et dann och schon. Okay, och näischt Spezielles dran. Bon, d'Shiny Pokémon sinn natierlech de Moment den klengen Highlight. Mee soss nach näischt wierklech Déckes dobäi rauskommen. Ah, villäicht am letzten. Bon, och wann, also 3 Booster an näischt mega Bahnbrechendes gezunn, ka passéieren. Mee voilà. Gëtt jo nach genuch fir opzeman, genuch Produiten. Ech perséinlech wäert och nach d'ETB opmaachen. Ah, wat war nach de Code? Ech wäert nach d'ETB opmaachen, nach aner Saachen, déi ech awer grad net méi am Kapp hunn. Mee dat, jo, da kënnt nach alles, wéi gesot. All Produit, wéi gesot. Hei direkt Gestein slash Kampfenergie. Den, ah, wéi heescht en? Ech weess et net méi. Mech Schiff. Gimmighoul, Discard net Reverse. Lechonk. Execute. Grapploct. De Pokémon, ech hunn de Pokémon ni gesinn, muss ech éierlech zouginn. Iono. Bildstaark, deelweis. Appreciaten ech. Kilowattref. Den Kamau rëm, das kam Reverse. Na, du och Reverse. Lo misst den Hit kommen, wann ech richteg gezielt hunn. Oh, okay. Gardevoir X. Gëtt och a villen Decks benotzt am Moment. Ass laang hier wou ech an TCG Live rëm op een Deck sou gestouss sinn, mee bon, ech spillen och net sou vill TCG Live. Nice. Dann hu mer hei eisen eendeitegen Hit. Bon, ofgesi vun deene puer Shiny Pokémon, déi mer do haten. Jo, huet déi cool Ability. Ech hu grad net méi am Kapp, wéi eng et genau war. Ech mengen, et war fir Psychoenergie relativ séier attached ze kënne vum Discard Pile. Bon, d'Pokémon kréien dann och Damage, mee voilà. Da Miracle Force, 190 Damage. Jo, deemno mat wat en et spillt. Zimmlech cool, also d'Ability ass relativ praktesch. Bon, dat war et dann och schon hei vun dem klenge Blister Opening. Ech hoffen et huet iech gefallen an mir gesi mer eis eng aner Kéier beim nächsten Opening. Bis dohinner, ciao!